sengifikile ngavula amehlo ngayibheka ngaphinde ngambuka wathi sengifikile time ngavuka ngayohlala elounge ngathi Nkosi uyakhuluma manje due to circumstances of 2020 no 21 nama limitation akhona. I've got to tell you ukuthi ngiyifosile le ndaba ngiyifosiswa umbono ofikile Fiku reverend ethi prophetess I'm here ngambeka ngathi amazi lo mzana what I am here ngavuka ngayohlala kwami ngangena efonini ngacontact umama ngathi mama uNkulunkulu ngikhombisa indoda kaNkulunkulu unginike nesibongo sayo I have got to find him. I started contacting a few people immediately, but we know who you're talking about. One of the people who helped me, Baba Frank, was the Cape Town. I honor you, Baba, for being the man you are. Ngamthola. Bentando hosta bathandwa abantu. Kodwa sivumeleni sihoste laba abenzali abafuna uNkulunkulu. Maningi ama-suggestion afikile kodwa kwasho ukuthi I gotta be obedient to the one who called me. Ndasimisile abaholini bangaka kule ndawo sesimiswa ukuthi nje we are obedient to the one owasibizayo. Actually simayivumi but the one owasibizayo uyasizwa. Ladies and gentlemen, akahambi yedwa uhamba nomama wakwakhe the first lady. Ngaba kanje utata ukuba mama ukho wena umthandazela. The reason is like this, because of your prayers. Akahambi futhi nomama yedwa, hamba nabazalwane basebandleni lakhe. When last I saw a guest ebeka into zebadlalayo aside push into yokuthi beyi-success yentombazanyana njengatheni. I saw him pushing a prayer summit ebeka ibandla lakhe emuva, and I honor the Lord for that. Ladies and gentlemen, help me to welcome the Reverend, the powerful man of God, the anointed one, the man who has power, authority, and the word of God, the preacher of the word of God, a man who preaches an undiluted message, a man who is called for such a time as this. Durban, KZN, South Africa, clap your hands and welcome Reverend
uyinkosi yokuphila wena wedwa, akekho uThixo ofana nawe. Hallelujah. Uyizulu lesabekayo. Thank you kuba wena ukhona kule ndawo. Siyakudumisa, siyakubabaza Thixo wezulu. Namhlanje sithe nqwadalala kule ndawo ukuba wena uthethe nathi. Ndiyehla ke uze kunyuke wena. Ndingumntwana kaloku, ayikho baba into endingayithetha kule ndawo. Ndingumakoti, unxibiseke wena, lidunyiswe liphakanyiswe igama lakho namhlanje. Aba bantu inkosi baze kuwe ngoku yenza ke kuphela into engenziwa nguwe. Uze wonke baba umntu kule ndawo abamatshi into bayimele udibene nawe. In the name of Jesus. Son of the living God. Amen. Amen. Ngicela ke sibethelele izandla uThixo. Ngicela nje amanzi. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. So I clean my keyboard. Thank you. Thank you, Lord. Ndicela nje ukubulisa umprofeti uZandile Mazwi. Simbethelele izandla kakhulu. Umpostile Buyazi the father, shayela izandla kakhulu. Sicela futhi ukubulisa umama Sithole wamata antifile ukhona, mama ugogo, sibetheleni izandla kakhulu. Nabefundisi bonke abakhona ngokwe Fivefold Ministry. Ngokwe Fivefold Ministry bonke abakhona all these provinces ngegama lenkosi Yesu. Amen. And our people abasuka kwindawo ngendawo bakhona apha. Ngicela ninyamezele nje kancinci. I'm trying to calm myself down a bit. Bonke abantu abakhona siyababulisa ngegama lenkosi. Amen. Also with my wife of 15 years. Naye siyambulisa kakhulu. Amen. And all my sons and daughters esenabo from different provinces abakhona namhlanje senibulisa ngegama lenkosi. Amen. Mandi nindimamele nje because this is a very serious and a heavy work that I need to do, because akuyo coincidence ukuthi ndime kule ndawo namhlanje to say something kule lomqhamsho longaka. It is a prophetic thing.
Umama uDlamini uyibeke kahle kakhulu. Thank you very much for being obedient to God. Uthi wenze lento kumele uyenze. Yes, Lord. I had serious visitations, prophetic, because this is a prophetic prayer summit. I had serious visitations as it different. I also had a visitation from Ingelo Babu and J. Stoll. I'm shocked, man, Bono Koko Elapa, because I never thought it was overcalled. The angel came from the Stole, I think 2 weeks back. And I knew that I have to be here. I had to be here even more. Because it was a Wednesday, the fulfillment of many prophecies and many prayers. There are prayers and prophetic things as a she when just to lesapila. Watandazwa. Umazilo akayazi balento ayenzayo. Umazilo uyaqhutywa ukubenze lento. And inyaniso emveni kwale ngxokolo le, things are going to change and everybody will see. And I'm going to do what I'm tasked to do. I'm going to do it relax. I'm going to do exactly what I'm tasked to do. In my 22 years of ministry, in this engine, they're going to happen. Lelenza apa imithandazo nesiprophetess cool because ibandla liyayidinga lento ezokwenzeka namhlanje. Because of the covenants abobabu NJ Stola abazenzayo noba sebebhubhile kumele ezo covenants zime ngenyawo zivuke zime ngenyawo. 2, I have discovered ukuthi iministry le ngonyaka wesihlanu lo ikhona. If umuntu ozazi kakuhle indaba ze-numbers and prophetic numbers bekumele kumazwi kule 5 years akhuphuke kule level la kuyo ngoku. Into ezokwenzeka futhi namhlanje leyo and everybody will see. 3, iTheku ligate iTheku elikhulu. Ukuba igate elikhulu livumela yonke iNew Pepe. Ukuba igate elikhulu livumela yonke iNew Pepe. Yes, Uzoza when just go with me. iTheku lisango. Ukuba isango elikhulu kangaka lingavulelwa ngalendlela livule ngayo kungene yonke into ivunywe liTheku. Kuthatha uba iSouth Africa yonke isengxakini. Ilanguage libonisa nje ilanguage yesiZulu ithethwa yonke iSouth Africa ongathethwa isiNgesi. Ngoku ke loo nto iyacela uba iTheku eli njengoba amagate maninzi abe-South Africa kodwa iTheku is one of the very big and strong gate. Xa kuvunyelwa into ebolileyo ingene ngelisango, sonke apha eSouth Africa sisengxakini neAfrica and then the world. Utata umfundisi uSithole ube ngomnye umlindi owayistrongo kakhulu ugada eli gate. Yes. Ube ngomnye wabantu abaphezulu kakhulu ugada isango eli sikulo wasweleka. Xa kusweleke umlindi omkhulu nokuba uyathanda noba awuthandi izoba khona urhixana okukhona. Then uThixo wathemba le ntombi le kaMazwi. Niyambona ungakanani ngesiqo. Ukuze uMazwi njengomprofetikazi aphakamise uphondo, avuthele isigodla, abize ibandla lizohlangana ngale ndlela ukuze kulungiswe eli gate sikulo. uThixo ulanda
ugogo lo nje behleli apha so that azoba khona xa kuvalwa igate eli. Azoyibona ngamehlo wakhe because i-covenant awayenzayo utata NJ Sithole, umama he has a very strong part to it. Ngoku namhlanje umuntu udlale yakhe indawo so that lingalungiswa igate, yonke into engcolileyo engene ngeli gate isiphelile ixesha layo. Yonke into efanele uba ingene ngeli gate selifikile ixesha layo uba mayiphinde futhi ingene ngalolo sango. I'm going to show another thing. Cela nibe ningamanzi. Okay. Njengoba kujongwe le E500, i500 le sound lena ayivelanga kwenye indawo, ivele kweli gate. Le sound amademoni akakwazi unyamezela bakudlala le sound. I-covenants ziyavuswa makuvakala le sound. Amabandla amaninzi ema avuka nxa le sound. I-callings liyamvuza uNtshangana ucula kanjani uNtshangana umXhosa lo. Kodwa ufuna i500 because elisango kunezinto eziprophetic ezingena ngalo. Ngokuqaphelani noSathane naye ulijongile lisango kakhulu. Ukuba ke ngokabalindi balo isango eli baye balala. Bangaqondi ba isango eli liyingozi kakhulu. Noba kungene ukungcola kuyoba nzima ukuvala ukungcola okungene ngelisango. Noba kungena into elungileyo kananjalo iyogcwala ke into engayivali bingadwali. Ngoku ke umfundisi uhlengana uzokwenzani apha? Ndiphethe uphondo namatshoba endiwaphetheyo kuba ndigcotyelwe ukwenza sure uba yonke into ekumele uba yenzeke noba kuleliphi isango yenzeke. Ndiyabonakala ndimcikwana nje womuntu ozithambele njengoba ndijongile nje, kodwa igunya endilinikiweyo lokuba because andingomntu wacawa, andingomntu wayo icawe, andingomntu wa denomination enye, ndingumntu ohambe elungisa amasango ngokwendawo ngeendawo, nam ndenze yam iphathi. Xa ndifika kumama uMazwi, because mna andimani noma ndiyaqala ubona namhlanje lo mama, andimazi nokumazi lo mama, siyaqala ukudibana nje usibona nje, siyaqala ukubonana namhlanje. It's the first time kune 22 years of my ministry ndiyaqala ubona lo sisi. It's the first time. My God is the witness. Asikaze sibonana. Ndifike phezulu ebusuku apha. Cela ninyamezele nje. Ndifike phezulu ebusuku apha. Khanga kwazi nokundibona ebusuku. Uyaqala ubona nje basibona lapha e-stadium because akukho nto mna naye endinayo ngokwegazi ngokwantontoni. Into esidibanisileyo yingelosi. Ekufuna uba kwenzeke le nto efanele uba yenzeke. Mna ndimazi kakhulu emoyeni, andimazi enyameni. Ndizothi ke namhlanje destinies, they have just collided. Destinies have collided. Two, yimina enkulu in the books of the church namhlanje le yokuba ibandla lihlengwe kulowo ofuna ukulikhwela istaff. Xa bendibona umbono ndibone ndithwele omasiye wema okanye eziplastiki zinkulu, iload eziyi-3, iload eziyi-3. Ngoku ndiyazibuza mprofethi ukuba ezi load ezi-3 ndizoyithwala kanjani ndingaka ndingaka. At the same time ndandigqiba ukubuza loo nto ndibone enye ndiyibeke entloko, enye ndiyiqhuba ngetroli, enye ndiyibelekile. Wathi uThixo into yokuqala ozofanele ukuyenze apha, uMazwi lo must be promoted. And you are going to do it. Two, the church of God has to be rescued from the hands of Simon. uSimoni kuthiwa ngumandla amakhulu, wayeligqwirha. Kuthiwa ngumandla amakhulu, uSimoni wayeligqwirha ekuthiwa ngumandla amakhulu. Kuthiwa wayebaqhathe bonke abantu bendawo baqhatheka. Makufika abapostile uPetros, uSimon uza nemali uzothenga
amandla wabona esebenza uthi nandithengiseleni la mandla ngoku la mandla la uba ndingandithengisela nam ndithandazela bathole umoya ingcwele abantu ndizawuduma yonke indawo even more. Wathi uPetros eSimon uyabonakala uzenza ikholwa kodwa ulokholwa wena ucimba into kathi bayithenga ngemali na hamba uyofa nemali yakho. Number 3 is the restoration that I'm going to do here for my church. The church will be restored fully, not Winkalwe 1. The church shall be restored spiritually, the church shall be restored psychologically, and the church shall be restored financially. Ngoku ke ndivumeleni kancinci nje ndithethe ngale nto bathi umuntu wezini authority i-authority ayisebenzi lingekho ilizwe. I-theme icacile, the return of the ark of the covenant. Hayi bantu benkosi ibuyile. Asikho ngebhadi kule ndawo. Umfundisi nomfundisi okhona namhlanje ndiyakuxelela andiyingingizi ndiyakuxelela. When you leave this place uyobona mawufika ebandleni lakho nawe uzobona ukuba uThixo womnqophisi ubathwalisile abantu bakhe. Haleluya. Ukuba lamakhwenkwe la athwalisa abantu ibandla eli asikwazi ukuthwalisa abantu ngento kaThixo. Ndicela sivale nicala. Ndithi uba lamakhwenkwe la athwalisa abantu athwalise nabefundisi thina abantu bentambiso asikwazi ukuthwalisana. Obviously masivaleni iBhayibhile siyeke lento sishumayelayo. Ngicela niphamandla kancinci. Ukuba ezimpungutyana ezintwana zithwalisa neebhishophi zethu zithwalisa oomama bethu masiyivaleni iBhayibhile yakho into esiyishumayelayo. Imani bazana singazohlangana apha sigijime sibile sibe manzi only to leave imisila ethi phakathi kwamathanga ikhona ingxaki. If utakule injesto angavuka ngoku angasithuka thina ngamanyala lento yenzakalayo. If ONJ amaniti chaba bangavuka ngoku Richard Ngidi bangavuka ngoku babona lamanyala sithi ikawa ayiki hambani thathe ze-different with theology nizilahle. Masivalwe i-Bible colleges, masivalwe abanamgogwa labezikawe zethu mabavalwe. Ukuba masivalwe, masithathwe nezi titles, ubuprofethi mabuthathwe. Ukuba thina sithwaliswe thina sithwaliswe. Thina sinezilwane
ungahleli nawo. Problem, your ears and your eyes are blind, but today they are going to be opened. Bengisazi ngoba prophetic wayilewa silapha ngoku. Ngibhale ekuseni on my Facebook ngithi mina hey. This for me it's deep memories and deep pain because kwiminyaka edlulileyo ndiyaqala ukubuya kwesi stadium after umngcwabo kababa wethu baba nje ndiyaqala ukuvuya lo mngcwabo ndiyaqala it's the first time ndithi mna andazi nomazwi uyayibona le that is why I've been sobbing and crying here because ndiyaqala ukulila ngale ndlela ndalilela ngayo tathu isithole ndilapho namhlanje ndiyaqala ukulila ngale ndlela ndiyaqala ndithi mna abantu ababu uba amathambo yabaprofethi belibandla babe ningumxhosa babe ningumuntu wezinyanya bendizothi ayashukuma ngoku babe ningumuntu wabaphansi bendizothi amathambo enza kanje ayashukuma kodwa ndingathi intambiso ugcobo the anointing yababa bethu ime ngenyawo and you have to understand that was not a local anointing. Bekuyintambiso yebandla. Apha uthi prophet akho cawe yamntu apha. Asizanga caweni yakho. Kodwa uThixo wezulu ugqibile. Uba ngo-2021 ake libuye ibandla lihlangane. Kulandwe into yalo. Uyakutsitsa wethu esibhukweni sakho. Kukhona ibandla uYesu wathenga ngegazi lakhe. Therefore the power of the church must go back to the church. Andali ziyenzeka izinto kwelakho kodwa don't be naive. Suba nengqondo encinci lento ayikho ngawe kodwa ingomzimba kaKristu. Lento ayikho ngawe ingomzimba kaKristu. Yo, kazi manje zongishumayela kanje. Impoqo lesikuyo. Siphoxiwe. Xa siphoxiwe ke thina zi-conduits, the custodian of the covenant. Kumele siphile sizilungisele into yethu. And namhlanje yilo mini yokulungiswa. Sizolungisa eli gate lakwaZulu. Sizolungisa lona. Sizolungisa eli gate. Njengoba sihlala apha siseyezini kahle siseyezini. Ngelizwa imini yonke namhlanje. Sisesigodlweni namhlanje. Sizoshukumisa amatshoni nezigubhu zethu. Insizwe zezulu namhlanje. Sizolikhothisa. Ayitsiya. Awuphuma kule ndawo. Uzawuthi. Ayitsiya. Awuphuma lapho. Ubheka eThempeli. Ubheka eGaba. Ayitsiya. Ngizothala ngizwane ikhwathisa namhlanje. Ngizwane iphinsisi namhlanje. Mawuphinde bandlela ngapha uThempeli. More.
pave the way. As you come, I say poverty will pave the way. As you come, Thixo wanekawe, Thixo webandla lakhe, Thixo wesule, sizoyiyeka le ntsolo lesiyenzayo. UYehova azihambele, azenzele, azakhela, aqinise ibandla lakhe, azifunqulele ibandla lakhe, azikhokhelele. South Africa tepe ngale nonsense yenzakala la ngiyayimosha kodwa namhlanje imini inye ile namhlanje imini inye ile namhlanje imini inye ile the truth. Inyani. Yemka inyani. Siba nomhlonyana wecawa. Uba ke yemka inyani siba nalomhlola webandla. Ngoba umhlola lo bandla umhlola. Bring back the truth. And things will flow. Uyisani inyani. Uthixo ahlale endaweni yakhe. Zenzela ukuthanda kwakhe ahamba enze mathanda kwindaweni yakhe ngoba akasebenzi izwi lingekho akasebenzi inyani ingekho. Cela hlale phansi, cela phansi. Even today, nakule mihla yethu lento iseyinyani futhi sekhona. Hayi sifikile entabeni apho lizonyangwa khona ibandla. Izibazi ukuhlasela kwebandla namhlanje zilonda. Siyazibopha namhlanje xa sivalela igate. Sivusa izinto ekudala sezifile. Sesiyapretenda ngoba ngathi lento sinayo siyazenzisa. Namhlanje kuzophela ukuzenzisa. Umsi wasekhaya ezulwini, amalahle asekhaya ezulwini, they will be real once again, once more. Kwakhona the fire of the Holy Ghost asizufunisa, the power of the Holy Ghost asizufakisa, the power, the miracles of God asizufabricate imimangaliso yethu. Sithatha phansi. Jongani bazalwane bam. Okay, into ezonceda yile. Manje bam. Into ezonceda yile. So that ukuze nindive. Ngcono vele ngiyikode, yabo. Ngcono ngiyikode so that nizova kakuhle. I'm just gonna break it. I'm a scholar. Ngicela baba kancane because look, ndizoyikota nje le verse because ikuncwadi kaSamuel andithi le ncwadi. Chapter 6. It's 2 Samuel chapter 6 from verse 1 to 23. So you go that so that because there's just so much. Ufuna niqaphele into yokuba yile ingxaki kwaba yile. Makasibuse kancinci so that ufuna nehle so that nifika kuhle. And then after that we're going to do the prayers and I'm out of your way. Ndizonifaka izinto, ndizonifaka esibayeni namhlanje. Ndizonifaka. So that uma ukhwela iflight ubuyele ekhaya ukufundisa uFrance.
uhambe lento ungenile unuka yona noba usathethanga unuke yona unuke ungasisazi noba ungumfundisi noba ungubhibi asisazi noba ungumfundisi noba uyikwekwe asisayazi noba asisazi noba uyintoni ngoku ngoba sekuyingxube vange yimix masala ngamathumba angabophekiyo indaba yecawe. But today you don't have to defend yourself. Thwala nje lento uhambe nayo inuke all over you, inuke njengemihla yababa uSithole. Ngicela nibene ngisho ndiye nalile gqithi voice abithanda bonke abangumeni abangubani bandiyevakala nje. Yes, look, ngitshele into incwadi yaSamuel, uSamuel umprofeti. Lepe ngasethi isencwadini kaMazwi umprofeti, ngoba sivele singeke kanjalo, chapter number 6 from verse 123. Ngoba ufuna xa sexa kwezi zinto isikolo sehlulekile kulanda umprofetikazi kanye kulanda umuntu one-prophetic ministry. We-prophetic ministry iyabhidliza yenze nefani yenze ayinasense inesense into ziyenzapha akho ngqondo kuyo yonke into ziyenzapha. But after the chaos there will be order in the house of God. After the chaos there will be kamasula utakukhunda mashiyata utaholololo itolo utaboko imakhunda isharia isadwaya kamandaba and everything is awaba ngolai kakeka phakathi kwebandla noSathane, phakathi kwentambiso nobugwirha, phakathi kwenyani nento engathi inyani. Because sometimes it's not black and white. No. Kukhona i-grey areas. But ibandla noSathane kukhona a-clear demarcation. Ibandla lihamba apha, amadimoni ahamba apha, ingxube evage ihamba apha. Akukho zi-grey areas. Inqaba kaYehova yiyo le akuyiyo noba ingathi yiyo akuyiyo. Akho isasa ingxaki kale ku-Eli. Yonke lesilapha ingxaki kale kubani? Ikale kwiFada. Umprofethi uEli ngenxa ye-mistakes zakhe zobuntu wayekela oonyana bakhe uHofni noFinehas bageza endlini yecawa. Cela mbiyeni nimamele. Ingxaki yaqala ku-Eli umprofethi nomgwebi kaSirayeli. Ngenxa ye-mistakes zakhe wayekela oonyana bakhe uHofni noFinehas bageza endlini yobupristi. Kuthiwa uHofni noFinehas babedla ngokulala nabantu abazothandaza ecaweni. Athule uEli. Babe sebesihla into ezingcwele. Athule uyise ngoba lamakhwenkwe la aye acapitalize nge-weaknesses zikayise. Amenza wathula uyise. Wangasekwazi wakhuza ngenxa yobuntu bakhe. Because ubuntu nentambiso abudibani. Bandiphinde. Ilento uJehova angagqobanga ngelo segcobe abantu because ubuntu nentambiso abudibani. Now when the father abantwana bepointa i-weaknesses zakhe kuye, xa ungekho careful uzothula ude uyiqhube lonto nentambiso. Kanti bekufanele uyawahamba uyofunda ngabanye kanti bakuba kuthini umzali phaa ekhaya ungayidibanisi nentempele nomphongolo. Ngenxa ye-weakness zakhe zasendlini ude wayekela intambiso neyogxotywa uba babe ngumpristi nejaji so that ii-family problems zakhosa zaye ecaweni. Ngoku xa kufanele bakhuze bamkhumbuza bathi tata nawe siyefana nawe. Wathula utata wangabi sakhuza. Amakhwenkwe ahambela ngasetyeyeni amosha izinto zecawe zendlu kaThixo. Kanti abazi balo mphongolo awungowaEli ngowebandla. Lo mphongolo awungowaEli ngowebandla lakwaSirayeli. Mfundisi uyazitela tata wam, ingxaki yayo yonke liqale kootata bengakwazi ukukhuza abantwana xa bephuma.
ndivuseleni utata u-NJ Sithole ubengakwazi ukuthula noma senikhombe zakhe i-weakness. Akufana beke intonga yesikhokhelo, uyathetha uyayithatha awuyithathi. Makwedini ningamosheli ibandla likaIsrayeli ngenxa ye-mistakes zami. Akudliwa into ezingcwele, aziphathwa izinto nezandla ezimdaka, akusondelwa kwi-akhi ungahlambanga, akusondelwa kumphongolo ungahlambanga. Kwedini move back. U-Eli wathula cwaka until amaFilistiya sendihamba sekugqibeni ndimamele ndikhale something kodwa zange zogqiba apha ndizosebenza andizange ugqibeni no leke ndibhatala imali engako usuka le komandi kanti ndizogqiba kodwa kanti uzundibamba kakhulu kumele niyitholile nje bantu namhlanje niseyezini xa isuka lapho kwatatha okungcola kwezinto anoHofni noFinehasi sekuxove kwayicawe upriest uthule akathethi ngoba into yokuthetha kukatata nomama hayina kunakwenza necharacter yakhe, into nakwenza nemandate yebandla. Khuza xa bonakala ecawe ngoba wena uyicustodian yomphongolo. Bahamba baye empini, into eyenzakalayo uHofni noFinehasi bahelisha umphongolo baya nawo empini. Ezinjanana ezi zalamakhwenkwe zihamba nomphongolo ziya nawo empini njengesiqhelo, kanti sebephumile sebehlabasayenza into things that are entailing indlela emawuhelishwe ngayo umphongolo. Xa befika empini balwa bahlulwa, wabulawa uHofni wabulawa noFinehasi. Ayegqiba ezinja zamaFilistiya ngoba kade zilwa nabantu abafana nabo, abalibe baba ngobani zabe sezithatha nomphongolo ngoba kaloku amandla kaIsrayeli bekule tyesi. Kanti le tyesi ayicooperate xa engekho umntu ongcwele oyihelishayo. Ile nto sometimes you find that noba sithi sinaye siyehlula because we have forgotten the way you must handle the anointing that is power than any other thing. Babe sebeyithatha naye bahamba nabaye naye eAshdod, bayigcine eAshdod. Yafika itya yazama ukuzilwela, bayibeka phambi kodagoni. Xa usisa yabimqhawule inqala nezandla nemilenze, uyabonakala uba uyazi into yoba iproblem ayikho ngqo kwityeya, ikwaba bangakwazi ukuhelisha umphongolo ngoba noba imeyodwa iyazilwela bayithatha bayisakwenisithi. Xa befika lapho yabafaka impuku ityeya, yabafaka impuku, yabafaka amathumba, bakaba ityeya iyazilwela. Abekho abantu bakaIsrayeli isayazilwela ngoba seyithathiwe, ngoba le nto ayehlulwa, kungehlulwa thina hayi yona. Xa uqhubeka nevesi ithi ivesi ke ngoku waqala babo apho amaFilistiya ogqiba kwakule vesi. Xa kusehliwa kubhekwe ezantsi nale vesi, ityeya ngoku ihamba ibekwa ngoseyeliwe, ihamba ibekwa, ayivumi ukuhlala bangafanelanga ihlale. Can I announce nalezi ntwana zicinga zebe iglori kaJehova zizawuqhula zife? Mandithethe notata, kukhona onkatshela ngoku abenza ngathi baphethe yona. Bayayikhatshela ndithi ityeya ayiphathwa ngabantu abanganeno lokuyiphatha, naba bayiphatha isazozilwela. Ndinga-anawunsa ndithi yabona apha eThekwini uba bayidedeni nizawuvisa idumbu ziwa ngapha nangapha of these boys. Andiyindingizi, andiyincengi, ityeya yomnqophiso izawuzilwela. Abo bayiphatha bengenalungelo bathi Jesus
bevela bathetha nento zakhe mayizilwele balisane bafundisa ngabo mayizilwele iphanjele ngoba apho ngafanele ngayihlale khona ayinyamezeli ifaka amathuba ifaka impuku bayafa abantu bayibeke ekrona uthiwa ke ngoku xa sendiya kwi-second message yam kanye kwi-half uDavide xa seyingena ekuphatheni okay masiqale apha ngexesha likafika uSamuel this boy lo ubeyilida after Eli uSawule ufika kwisirayeli ehlebhu itshe yaseyingekho wafika wabaqoqa ngoba bazifunela iinkokheli zabo ibandla lifuna ukufana nezizwe iarki yebiwe ngoku bafuna ke ngokuba nabo babe neking ikumkani kodwa engenajeya uyehova wavuma ongathi ngala mabandla avumela abantu baphathe bengaphathiswanga uyilumkele ushaya izandla ngabantu bakufaka entweni engakufanelanga izulu livume ungene ushe phathiswanga linda xa ungaphathiswanga linda uzawuba nguSawule madiqhubeke bendiniphanje basekuhlangela befundisa then makuqhubeka kuthiwa ngexesha likaSawule unqulo laye lusehla ngexesha likabani lo mntu ozenyulileyo lathi inqulo kaJehova laya lusehla ngoba uJehova yakuvumela ulivula ibandla uyehova akuthulele ube ngathi unawe kodwa into ezokwenzeka unqulo ngaphandle kwetyala luzolizani lusehla uSawule xa ezalwa kulelo uSamuel already sekuyi-decade ingekho ityeya profeta kakubi kuphethe uSawule wasebenzisana njengomprofeti esebenzisana noSawule ozikhethileyo okhethwe ngabantu at least a generation meaning it's over 20 years ubeyikwekho xa ithathwa kaloku kule nto uSamuel ityeya ubeyintwana encinci ubemntana ithathwa ityeya xa sefana profeti emveni kwaloo minyaka already uSawule ityeya ayikho kwaSirayeli noSamuel uyaprofeta kodwa uzama ukuqoqa ibandla uSamuel ngesiprofeta kodwa ikumkani umuntu oselondaba ngalweni ityeya akekho ngoba uzenyulile masiqhubekeni xa sisehla ngezantsi uDavide uyakhula ubona lo mhlola wenzakalayo uba ibandla likaSirayeli ngoku alisenatyeya ikhona ingxaki itheni ingxaki ikhona kuthiwa baxaba unevision uDavide yophinde abuyise ibandla lonke endalande netyeya kumaFilistiya ngelo xesha ke uSawule umkumkani wakhona akasawuboni kakuhle umcimbi wokukhokhela ngoba xa ukhokhela ungenantambiso ungenatyeya uzange ubhuduzela noba uyayifafathisa le nto yethu kuthiwa wehla uSawule seyebhubhile uSamuel wayegqirheni bithi ndiyaphinda uSamuel waprofeta uSawule still akayilandi ityeya xa efika uDavide uSawule kakade sengumntu wamagqwirha kuthiwa wahamba waye emfazini eEndo othakathaka bebhidwe ukukhokhela ibandla wathi uyacela amvusele uSamuel ukuze akhokhele ntoni ibandla. Fast forward, I'm trying to push it quickly so that I can just pray and go. Xa secele kulo mfazi wase-Endo uthi ithi Thora igqwirha malibulawe. Xa ujonga the Pentateuch, the 5 books of Moses, isamile ithi igqwirha malibulawe. No, naye wazama ukumkani uSawule ukuwabulala but wabhidwa ngumcimbi wokhokhelwa qomba
mandijike ndiyofuna uncedo. Uke ayifika phaya wafika wazidisguise wafihla amehlo wangazenza ukumkani so that azayothwala phaya kwigqirha laseende. Mandizeka abantu abadala ngapha andizeka abantu abadala ngoba ingathi anozindiva kakuhle. Kuthiwa futhi wasuka kubukumkani wazifihla. Kaloku ubebuyabula amabhukala wezaba ngathi yiyo le nto. Kunzima ukushumayela inyani ungekho kuyo. Kunzima ukushumayela ungadotywanga. Mama niba niyinyusele. Kunzima ukushumayela ityeya ingekho. Kunzima ukurhola ibandla muholi itya kaJehova ithathwe kumaFilistiya. Kubuhlungu ukuthi Jesus iphethephethe likaYesu lingenzi into. Kubuhlungu uzama ukhalimela idimoni ungenamandla. Kunzima ukukhulisa ibandla ungenatyeya. Futhi ngoba uyabesanda abantu ebandleni uyawusindo. Ndiyaphinda ngoba uyabe ngena iikhaphulo zebandleni lakho xa ungenatyeya uyawusindwa. Xa ngathi 250 uyeva nabatyheli ayilula le nto. noSawule wava loo nto kuthiwa wazifihla wayofuna i-direction egqwirheni. Wathi vele ndiyitsho ingathi le mihla lapha eDurban ingathi le mihla yethu lapha eThekwini kweli gate kuba iinceko ezithembile ziyazifihla ziyemagqwirheni kuko. Ndiyani-understand abafowethu akunzima ukukhokhela ungenatyeya. Ndiyani-understand mama. Omama ndiyani-understand. Penny amen man. Masidibeni bafowethu nam ndiya-understand. Le nto akathi bayikhokheleki ngaphandle kwakhe. Prophetess ndiyazibona ne-movement ziyaqala apho zifufana nale yakho. Abazi uba ayihambi ngezilokhwe ezimhlophe ugqibileyo le nto. Ngendinxibe yami ilokhe namhlanje ndinxibe emnyama ngabo ngathi seyezini namhlanje ndabuye ndiyinxibe xa sendiphinde kweliyeza. Bazoqala i-movement prophetess ngaphandle kwetyela. Ungabi nangxaki bayeke bazazivela bayayeka egqirheni laseendo. Futhi lingumama elaa gqirha lingumama. Ayaye kuthiwa wazifihla uSawule lambona igqirha ngomoya wabaphantsi. Kodwa hayi kumkani kuwe njalo sowuzondibulala ngoku ngoba iposini yakho befana uba uziwe napha. Ngoku zapha ngoku wathi ndibhidekile sisi ndim uSawule wayikhupha ndibhidekile sisi ndifuna ndisikhokhele. Ungandivusela na uSamuel umprofethi wenyani andinike i-direction lokukhokhela kwaSirayeli. Kuthiwa nyani wavuka ighost kaSamuel yama ngenyawo yathetha laa nto yawethethe saphila. Ongathi isiporho sika-NJ masivuke noba sivuke ngekhasethi noba sivuke ngoYouTube siphinde sinixelele laa nto. Abuyiwe bathakathini, abuyiwe amagqirheni, ayitholwa abantwini le nto ivela kuNkulunkulu. Le nto ayitholwa ezinyangeni ivela kuThixo, ayitholwa emilanjeni
asithethi thina ukwakha ibandla, asincamisani nenyoka ukwakha ibandla. Hey, asikhothane emagqirheni ukwenza i-prayer summit. Nosibheka phezulu sithi Baba, sithi Baba, Nkulunkulu, Thixo. Niyasidelelisa, niyasidelelisa, niyasihlisela isidima sethu mani. Manigqibezele ndinyamezele ndisangoma kwamna kodwa esaphezulu ndinyamezele futhi ndimdala ngaba mnceba ngaphandle apha ngaphakathi ndimdala thunyiwe futhi xa sesisangomeni sase-em kuthiwa ighost kasami yaphinde yavuka abona wathi ayinguye lo umprofethi nguye. Kuthiwa wathi hayi kaloku wena ubukumkani bakho bubili futhi uzawufa nokufa phela indawo yakho. Kuthiwa wayekwi-fasting prophetess uphinde wayezilile ezilela isikhokhelo kodwa uzila ayobuzisa ayobhulisa, uzila ayobhulisa. Thina sizila ukudla sibheke phezulu sinuka imilomo sithi Thixo sihambi apho ungathethanga. Kuphela iskini kuphela ama-hips sibheke phezulu. Xa siphuma apho kweso sikhohlo ikhona isikhokhelo. Asiva ngabantu, asiva nangeredio, asiva nangooGoogle, siva ngoThixo. Uthi uprofetess le yenzeka apha sesidala siyibonile, asifacisi siyayazi. Xa egqiba nditsho ngisazogqiba, xa egqiba uDavide ngapha uyakhuphuka ufuna ukubuyisa u-Israyeli, not nangokwedebheni yodwa kodwa ufuna ukubuyisa isizwe sonke. Mara usebenzele esikhohlweni ekuthiwa yiJerusalem ngoba uthi ufuna ityeya iye kwi-capital city. Bazalwane bam, masiyithetheni inyani iKwaZulu Natal. Hayi abantu abenkosi, siyathanda asithandi. Ndilimpondo mna, mpondo apha ekusizini, ndilimpondo mna apha ekusizini. Kodwa ndimane ndikhuluma ndithi uNkulunkulu kabo babusithole ngoba i-capital city ayinyani. Siphi ngokwapha asikhotheli na bafowethu namasango akalingani. Siyalazi isango laseKapa, siyalazi isango laseGoli, siyalazi kodwa likhulu elisango, line-spiritual heritage, line-spiritual inheritance. Masigqibeni uDavide unombono ukubuyisa ibandla netyeya kodwa uthi ayisoze bakho ngoku ezigqikile, funeka ibe khona kwi-capital city ngoba uyayazi ukuba ingaba phaya izokwazi ukusabalalisa zonke indawo. Xa egqibe vala uSawule ke niyasazi isitori, wamkhala wabulawa wafa, wama ngenyawo uDavide wathi ngcono siyoyilanda ityeya. Xa seyilanda ityeya seyibuyisile amaFilistiya qha ayishiya kwidolophana. Mameleni ayiseyibuyisa kwidolophana ngoba iyawahlupha, iyawagulisa. Afake impuku, afake igolide, ayibeka kwikhathi, ayibeka kwenye isibithane sabapristi esifutshane. You know what happened? uDavide uzoyilanda ngoku eBheshemesh. Uzoyilanda uDavide eBheshemesh. Niyawazi umphongo, ushiyela kakhulu umphongo lo kwekuqala. Uyathanda futhi nami ngiyawuthanda. Uthi wabophela ikhathi wathuma makayilande ityeya ngoku eBheshemesh. Bophela ikhathi. Kodwa ingxaki awayenza uDavide wabophela njengabafilisti kayibuyisa yakhe. Bafundisi bam, nishimana kakhulu lendawo naphela kule ndawo iyedlule eBheshemesh xa sefane kuye le ndawo.
bavele bangakutha uDavide zangabe sabuzisa ngoba waye-excited kulanda ikeya. Sometimes i-excitement yethu isenza siyishiye singayibambi ngendlela efana siyibambe ngayo. I-excitement, that is why lower your excitement and move with God. Lower your excitement yoba ngumpostoli, move with God. Ndiyaphinda lower excitement yoba ngumvangeli, awehle kancinci nje. Le kancanyelo uhambe ngayo nje lento uhambe nayo. There is no need to kushiya abanye banawe gijima njengabo. Uba ithi namhlanje uphela awufisela. Uma ithi awume kancinci nje yima kancinci suncama njengotshomi bakho bawufunda nabo. I say just a bit, inquire of the Lord. Kuthiwa zangabuza uDavide wavela bazoyibuyisa ikeya. Awabophela njengamafilistiya. Siqhubeke nevesi. Wahamba wayilanda. At least 30,000 people turned up. Ndiyathandaza next time. This stadium masigcwale even more. We are praying for mega. Ndingatsho ndithi bazalwane bam, ixesha lamabandla amancinci ngoku ethu liphelile. Mandiphinde, ixesha of small crusades has come to an end. That is why some of us bethwala nje babona i-crusades zakamato sesitwana ziyinkulungwane zethu. Kwayisawundi yabo inkulungwane yakho. Mani mengapha ninjolo mani mengapha. Nayibona le sound? Yithabu kumabandla amaninzi lento. Thina sibetha ngespeaker sinye. Yilento sirhala nangoku. Sibetha ngespeaker sinye. But uthi kuthi namhlanje seyifikile ixesha. Selifikile ixesha. Selifikile ixesha. Umasimemezela. Kuyosuka umuntu eKapa, kuyosuka umuntu phansi eGoli, kuyosuka umuntu eSwaziland. Uthi ahlangene amabutho. Makakhula amabandla kaThixo. Makakhula amabandla kaSomandla. Balani bandla. Makakhula amabandla. Basigqibezele. Kuthiwa xa ebuya naye akho uDavide wayithola nyane eBheshemeshe ayekhala amathole zihamba inkomo zihamba netyeya. Kuthiwa ubuza nomfowabo xa sebesondele endaweni yendawo yayo kuthiwa yangathi yawa i-ark. Yangathi yenza ntoni i-ark bazalwane? Kuba yagciniswa endlini ka-Anadabi tata ka-Uza letyeya. Yathi yawa kwakunguyikhelile. Wathi uyayibamba uza ityeya. Kuthiwa uJehova waba nomsindo. Kuthiwa uJehova wabanjani bazalwane? Ndiyacela xa ungafananga uyibambe yakhe awume ecaleni kancinci. Akusosono ukubuyela emva. Uthi Nkosi yam ndonile kule ndawo. Ungashumayela umdaka ngaphakathi. Oh, mandizame ngapha. Ungashumayela ungcolile. Hamba uyoziceba. Hamba uyohlambuluka phambi kokuba uhambe nale nto. Nisakhona bazalwane. Hamba uyohlambuluka. Nango-2021 ngexesha leGrace sisahlambuluka. Sifundile bazalwane, hayi sifundile. Futhi nemali sinayo kodwa sisahlambuluka. Mandizame ngapha. Nangeli xesha leGrace sisahlambuluka. Mandizame ngapha. Nangeli xesha lesikolo sisahlambuluka. Nangeli xesha le-Audi ne-Mercedes sisahlambuluka. Ndiyabona kuyagrethwa sithwala izidanga xa sonile siyahlambuluka. Bafundisi siyahlambuluka. Asihamba kakuhle. Mina niya-understand the first one. Ngoba kuyenzeka uyinceku ubona ngabe ugwedizile endaweni ethile. Suhamba ngathi awugwedizanga yehla. Uhlambuluke. Masifane ke ngoku. Masithini ngoku? Abantu abam naseyunivesithi siyahlambuluka. Imperfection yet is not without sin.
kha siyahlambuluka hale ndiqhubeka ngathi akwenzeka kanti uvela uhambe nje yakubulala nje yakubulala lento yakubulala noba uthatha isigrike iyakubulala lento uyokhumsha uthatha isihebru nesichina xa ungahlambulukanga iyala lento iyala yakubulala uyawupetuka ukupetuka urhubuka ube ne-chronic sin uthanjisiwe ungumoni ngapha uthanjisiwe kodwa ungcolile xa ungumzalwane masowubhedile ubeka ititle nenkambiso uhlambuluke maniphinde ubuprofethi sibeka lezi nkosi yami la asenzanga kahle niyobona manje bandla niyalibona ibandla uba kwahlambuluka lobu sathane uthi wonile usathane sele ndihlambulukile igazi likajesu sele lengezile amandla esiphambano sele ngincedile move away awunanto ngakumsathane you don't have anything why I have already confessed Jesus ukhona usincede wasifale nangu uze ethini akhe uyayibamba kuthiwa uJehova wathi apho wambulala